kita akan cek oleh HP lagi ya guys. Nah, ini yang ada mobil lagi. Nah ini dia orangnya yang mau dandan HP. Mas Nur kembali beraksi, HP-nya rusak kembali. Nggak pecah jadi mas ya? Ora, aman sih gue nggak di cas kono ya getar terus dicekel apa sih di jarine getar juga sih. Ya, muka di LCD ini lah ya. Mambengi apa nggak isu ngono subuh alarmnya pangah urip. Iya, wong sing sak layar itu. Lah ya kan layare bapane. Balik ke lagi. Heeh. Cuma kono ndak mangan terus ngobrol-ngobrol. Terus ya wis sampai campur ya, Kang. Lu mau mampir 39 barang apa? Enggak, aku setengah turu nyetir ke kono mau aku tangi-tanginya ke HP nunggu mau sampai turu aku nyetir.